Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Metro Naga Water District nagsyerto na day makulang-kulang ang supply kang tubig inumon sa Naga ngunya na summer. Biyahe kang tren sa Bicol, padagos maski may paglangkaw kang presyo kang produktong petrolyo. Volume kang illegal na droga sa syudad kang Naga nagbawas, sabi kang Naga City Police Office. Rank number 3, Provincial Most Wanted Person sa Sorsogon, arestado. Uyan mga barata, saldo na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Metro Naga Water District nagsyerto na mayong magiging problema sa supply kang tubig pag-abot kang panahon ng summer. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kada paabuto ng panahon kang dry season o summer, perming nahapot ang Metro Naga Water District kung makaka-eksperyensya ang siyudad kang Naga nin kakulangan sa tubig inumon. Siring kang nangyari kang taon 2024 kung saan enterong problemado sa supply ng tubig ang mga membros konsumidores kang MNWD. Susog kay Mr. Chapit de la Cruz, tagapagtaram kang Metro Naga Water District, dakulang tabang, sinakaagi mga pag-uuran dara kang bagyo kang nakalis na taon 2025. So, may po kitang gayo na ihiling na dakulang problema sa pag-abot ng summer season sa supply ng tubig. Bakong araw po katong nangyaring 2024 na kung sa 2023 dahil kita nilawag ng bagyo, mayong pag-uuran. Kaya kang 2024, eksakto pang luminaog si El Nino. Kaya medyo buminagsak po sa tuyang mga water level kang sa pumping station, sa mga wells. So, itong 2025 na November, December na. Dakulang tabang. Takong sa tuya pong may hiling kan 2025, halos bulan-bulan piguuran kita. And then may luminaog pang bagyo, so dakulang tabang po na dakulang katabangan ito sa supply kang MNWD na itinao. Sangunyan above normal subuot ang kabugtakan kang spring source kang MNWD niyaon sa Bukid Isarog. Ang pagsupay kang tubig kang mga burabod ang pwedeng mamatean hasta sa katapusan kang bulan nin Mayo asin mag-abot pa sa bulan kang Hunyo kung sain mapuunaman subuot giraray ang mga pag-uuran. Sangunyan po ang sa tuyang spring source is nag-overflow. Ang water level niya is above normal level. Sangunyan po. Pigihiling mi po, mahalo iyan overflow na iyan mag-aabot ning Mayo or maglaog pa nga ni ang primerong simana kang Hunyo. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang barata, confident si Naga City Mayor Leni Robredo na magagamit na sa masunod na Peña Francia Fiesta ang pinaghahaman na Plaza Quezon. Sinabi subuot kang kontraktor na sa bulan kang Hunyo tapos na ang bilog na structure asin isusunod na ang laog kang plaza. Tubod man ang alkalde na mayo ng magiging problema sa nagpapadagos na patrabaho kang nasabing plaza. Ang tuga sa tuya, pinaapod ko kaya si kontraktor, ang tuga sa tuya, June. June tapos na si buong structure. Ang gigibuhon na lang, nasabi niya by July, tapos ng kompleto. Ang gigibuhon na lang garo si interiors. Pero June tapos na. Garo confident man ako na magagamit na yan by the Peña Francia Fiesta. Si pag-presenting di kang contractor, mayo man siyang pagduda na may magiging sabit pa. So hinapot ko siya, mayo na daw mangyari na pwedeng makakos ng further delay, sabi niya mayo. So ako confident ako matatapos siya. Sa ibang bareta, mapasunod ng energy conservation measure as in flexible work arrangement ang Philippine National Railways bilang pag-comply sa Memorandum Circular na pinagpaluwas kang Palasyo Malacañang. Mapasunod man ng 4-day work week ang PNR as in ang aldaw na Biyernes work from home para duman sa mga kwalipikadong empleyado. Sa tao kan padagos na paglangkaw kan presyo kada litro kan produktong petrolyo dahil masubot apektado ang biyahe kan tren, partikularmente digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sa ibang bareta, planong dagdagan pa kang Barangay Council kang Dayangdang Syudad ni Naga ang presenteng 32 na CCTV camera na naka-install sa palibot kang barangay para ma-monitor ang mga pangyayari sa barangay. Apwara sa mga CCTV camera, nagbugtak naman si daning public address system para marikas ang pagtuon ng impormasyon kung may mang gustong ipaabot ang barangay sa saindang mga residentes.
Bigla kami sa mga importanteng street. Ngunyan may additional kami, kaya biglulaway-laway ta, kampon baga kang barangay, minsan ano lang. Pero nakaarabang na siya. Nakaarabang na, pwera kaya may bago kaming kabit ngunyan, digdi ni public address, kasi nakatutok ang CCTV, kung ano man si mga ano. Ngunyan na tatawa may informasyon ng mga nyaw sa barangay, lalo na pag alas 10, ano lang duman ang kapitan, alas 10, curfew hour na. Hiling may CCTV, si mga aki, okay man, si mga aki. Pag dahil pa, si magorang na. Padagos sa mga bareta, sa nakalis na simana duwang insidente ning kasulo, ang parehong narespondihan kang Naga City Fire Department. Kabali digdi ang sarong pawn shop as in laundry shop. May mga report man na pinagresibe ang Bureau of Fire Protection dapit sa mga basurang pinagsusulo na pwedeng maging kausa ning grass fire. Pakiulay kang BF Pinaga, nalikayan subuot ang pagsusulo ning basura. Urog na hunyan na mainit ang kamugtakan kan panahon asin may paminsan-minsan na pagkusog kang duros. Pigkukuyan data lalo na ngunyan mainit, piggaano mi din na kung pwede di mo na magpararuloon ngunyan. Kasi dahil sa sobrang init, minsan ang iba pati papigluluon ng pigbabayaan, kaya sa sobrang init nalakop, dito na anuhan medyo maduros-duros pa ang panahon. Kaya madali siya magano. So far nagkapira na din ng mga napabayaan na basurang sinulo ang na-report sa mo. Pero naagapan din. Sa iba pang bareta, ngunya na bulan ni Marso, planong tapuson kang City Environment and Natural Resources Office na pinamamayuhan ni Mr. Marvin Sagon ang pag-consolidate kang report matapos ang saindang pakikipag-ulay sa mga residentes na naka-star sa gilid kang creek digdi sa Naga. Sinabi ni Mr. Sagon na sa indang hahagadon ang tabang kang City Engineer's Office para magkaigwaning tultul na survey kan mga naka-star sa gilid kang salog o creek para sa ginigibo nindang easement recovery. Iyo man subot ini ang kahagadan kan mga tapos ta pa lang si Peña Francia. So plano tang ano na inigabus matapos mo na March tangareg makapuo na kita ning report. So consolidate ta si gabus na report para makahaman kita ning recommendation sa atong alkalde kung ano ang dapat gibuon. Saro sa paghihiling mi sa mga during consultation si ano kang mga residentes si sa indang pangapuda na magkaigwa ng tultul na survey with regards to man sa easement recovery nga di. So yan ang saraw sa gigibon ta si inutang ginibo kaya manual survey lang ito. So naggibo lang kita ning manual na pagsukol. So ngunyan agadon ta ang tabang ng City Engineering Office ang ari magtultul na magkaigwa ng survey talaga para ma-identify kung arin talaga ang mga sakop talaga kang waterways di sa Naga. supply kang illegal na droga sa syudad ng Naga, nanutaran kang Naga City Police Office na nagbawas. Uyang sa kuyang report. Dahil nagpupundo ang Naga City Police Office sa pagkondusir ng mga anti-illegal drug bypass operations. Urog na sa mga personang nagpositibo sa validation as in monitoring kan PNP. Nagresulta man ini kan pagkakaaresto sa mga suspect as in pagkakakumpiskar kang illegal na droga na naging rason para magdikit ang supply as in maglangko ang presyo kaini. Kung kaya nadidipisilan na ang mga drug personalities na magbakal ng illegal na droga. Narisaman kan PNP, nakadikit na ang volume ng illegal na droga ang sa indang nakukumpiskar. Bakong araw kang mga nakalis na taon na haros nag-aabot sa milyon na kantidad kang shabu ang nare-recover sa mga bypass operation. Mas halangkaw na value kang drugs na na kaya kang nasa baba na mag-procure. So, pero ang Naga City Police Office, padagos pa din ang satuyang pag-monitor, pag-operate sa gabos na manunutaranta na nag-i-involve sa illegal drugs. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, ang tagapagtram kang NCPO, saro ini sa mga rason kang pagdikit kang supply kang droga na dinadara sa syudad kang Naga, asin ang pagbawas kan mga naggagamit kay ini. Magayon na palatandaan ang bagay na ini na luway-luway ng subuot na hali sa syudad kang Naga ang illegal na droga. Pagkahalangkaw kayo ang value kang drugs is ang supply, ibig sabihin ang supply nagdidikit. And itong naggagamit nagdidikit din. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report,
kasong statutory rape by sexual intercourse ang inaatubang kasuspek na si alias Neil, 26 years old, kang probinsya ni Sorsogon, na inaresto huli kang warrant of arrest na pinagpaluwas kang korte, mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang suspect, ang rank number 9 provincial most wanted person, nasa custody ini ngunyan kang Magallanes Municipal Police Station. Sa iba pang police report, day nakadulag sa PNP Bicol Cyber Patroller as in tracker team ang rank number 3 regional most wanted person na si alias Bert, 37 years old, residente kang Legazpi City na nahahampang sa kasong incest rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte para makaluwas sa karsel. Alas 10:14 nin udto kasuudma kang arestuhon ang nasabing akusado. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa ka GNN TV 38 Nagan Luzon Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Sabuyang official Facebook page, GNN TV 38 Naga. Madagos kaming bahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, GNN TV 38 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano, maski aldaw ning Sabado. Ako po, si Cristina Valenzuela, asin ini ang GNN TV 38 Naga News Break Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station, na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.